Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang di inaalintanan, mga hirap na dinaranas, sa tuwing ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid, na ang loob mo siyang sinusundan. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo.
servire in omnibus amare et servire Domino in everything love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino in everything love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino in everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, Ako, kaya kataman. Kaya katamo pong main mass sponsor ngayon ni Mrs. Feolalian family. Kapasalamatan danang puring makatuking pamilya. Mr. and Mrs. Binondo Karandangan family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtasan family. Mr. and Mrs. Danilo Lalian family. Mr. and Mrs. Arvi Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Soto Ermitaño and family. Chito Carewan and family. Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family. Henry and Lourdes Pineda and family. Marwan and family. Roger Arceo and family. Soriano Cunanan Miranda and family. Engineer Magellan and Mrs. Regina Arcega and family. Nilunik Daw and family. Adolfo Magtoto. Malaya and family. Liangco Macapagal family. Emelita and Karen Gopez. Carlito Cunanan. Noel Cruz and family. Juliet Rivera Laig and family. Mr. and Miss Glenn Chonco and family. Florencio and Matilde Pineda and family. Felipe Mutok, parang kayang birthday blessing. Bitug Di Marukot family. Larry and Rita Dominguez, parang karelang 32nd wedding anniversary. Mr. and Miss Felipe Pineda and family. Quick recovery ng Antonieta Limjoco Antonio, Constanita de Ala, Carl Mendoza, Raymond Macapagal, Rosbiminda Di Macali. Special intention ng Marilis Liscano, Rico Puno Duncan, Ino Soriano and Cathy Soriano Cunanan, Rudolph Joan Dopena and family, Palyasigi Sagum and family, Juanito Palyasigi, Faye Lisette Bitug, April and Abiel Sebastian Dominguez, Yabet ala na puking panalangin tamo din kaladwaring makatuki, Gabriel Olalia, Jesus Balagtas, Leonardo Dipna Bernarda Macapagal, Christopher Carewon, Erlinda Juan and Eric Roque, Senaida Elsa Ulieta, Ligaya Arceo, Jesus Corazon Palyasigi, Lydia Daag Di Macali, Divina Pingol, Consolacion Liberato Victoria Suarez, Shirley Marquez and Manuel Chonco, Dimencio Reyes, parang kayang 40 days, Severina Bitug, kapasalamatan na naman pong Marian Lugto and family, at Neneng Reyes, parang kayang Aldoning Kebaitano.
Ilagyan pa, kuning na, kuning Diyos, Espiritu Santo, Amen. ing Diyos ay pa, ning ginutang sa Kristo, pinili na katamo, kamalataning ng Kristo, ban mibiyebye, king kaya harapan, at kaya bena, maganap pintang ka ng tipunan ing balang metong, ban miyabi-yabi, lalam ng Kristo. Ing kapayapaan at grasya ni Ginoo, isang parating mantabet, manatili, kaya kayo nga. At kaya kaante mo rin. Masayang kayabakan at magrasyang aldo, kaya kayo nga kapatad. Masayang kayabakan po. Ang kaniting misa, panalangin tamo na sana ing pamandalo na ning Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, anong luka rin may kasaw, king istorya na ning Pampanga, ngayon yung inumpisa ng Bishop Cesar Maguerero, anong luka rin nito kung nang kaguluhan, ing labanan, ing gulo, ing patayan, ulining kayang husada, pamandalo. Maya mo naman kakatamang panalangin, sana ing pamandalo ng kakatamong balen, pakulor, pakulod, sana magmiyang South Maragul, lalo na king pandemya, king kabuhayan o kabiyahin na ring tao, at makayo mo naman king katahimikan at kapayapan. At lalo na kay kasalpantayanan, lalo na kay tikabetikan, yung kasalpantayanan, tumabong, sumulong, lago, karing kakatamong ni Mario. Lalo na karing kakatamong manungkulan at taliwa pa. Sana sumulong yung kasalpantayanan, kakatamong keti. Ikasta kapatad, ing kapanisyan. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ini kasala kong bina, King Pamisip, pamagamano, pong pamanyapat King Marok, at King pamagtamad kong gawa, King Mayap, asok at kusanang depat. Kasalanan kong mabayat. Pulinitay, panigap po, kang Nuana Mariang Kapilamang Birhen, karit sa belang angelang pong banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutang. Patawanan mo kami, O Ginoo, ing emi kitingika, ing panigapo, miyanigapo kaya kami, ipayabat po nga kilala ka, king balang pamangailangan at tayran mo kami, paintulog king biyalang hangga. Amen.
Manalangin tamo, O Diyos ning katuliran at pakalulo, tibawa mo kami king dewakan ning pamikasala, kalatanan ning biye, kamatayan at pamibawon ng pasibayo ning mabiyemong amano. Nganak mo Yesu Kristo, bustan mong ing biyan at mensahe, agyagan na kaming isiwala, ing kayang katutuan, at yatad ing kayang kalayan, king balang metong ketiking yato. Bintasan mo kami, buntasan mo kaya kami iti, king pamipasyag mi, king kayang maya pabalita, at king ing kayabemi kindalan, yung sarili mong anak, Yesu Kristo ang ginumi, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Amos. Iya Mazia, ing saserdote ning Betel, nga anak ang Amos. Hoy, propeta, umena ka. Muli na kaking bansang Huda, at karing ka manintunan, at karing ka manaral. Nakapasibayong manaral keti, king Betel. Itiyeng lugal ng pisasamban ning ari, itiya ing pambansang templo. Peki batane ang Amos Yamazia king antika niti. Ako propeta, at ako makayabe karing kabilangan ding manaral. Metong kumong pastol at talayingat karing dutong ahigera. Dapot kinuha na ako ning Ginoo king obra ko, at pepatok na ngan magpastol, at tinutusan na akong lumakad at magsalita para keya, karing memalen ning Israel. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing kaya kang ganaka, at pagkaluban mo keng kaligtasan. Bakit mo kaya kami, O Ginoo, ing kaya kang ganaka, at pagkaluban mo kayong kaligtasan. Ing sasabihan ng Ginoong Diyos, kakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan, kaya katamu akeyang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot keya, at kanita, king kaya katang labuad, manatili ing kayang lingap. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing kaya kang ganaka, at pagkaluban mo kayong kaligtasan. Misagana ing alang kupas sa lugod at katapatan. Mikawul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol manibat king labuad, at ing katuliran matyo iba't banuang matas. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing kaya kang ganaka, at pagkaluban mo kayong kaligtasan. Ipagkalob ning Ginoo ing sablang kasaplalan, at king asikan tamo dakaling kekatang kupulan. Manimunaya keyo ing katuliran, at isadyane ing keyang dalanan. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing kaya kang ganaka, at pagkaluban mo kayong kaligtasan. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo karing tao Efeso. Pasalamat tamo king Diyos at ibpa ng ginutamong Hesu Kristo, uling pigkaluba na katamong kanuwanan a iba't banwa, pauli na ning kaya katang pangayagom kang Kristo. At uli niting pangayagom tahang Kristo, pinili na nakatamo, bayo ya po mera lang ing meto ketawan, ban maging banal tamo, at alang kapintasan arapan no. Uli
Uli ning ligud ning Diyos, telaga na naing maging anak na katamong ampon, king kapamilatan ng Heso Kristo. Iti, yang parasan at kaburian. Purian tayo, uli ning maragul ng ganaka kay katamo, king kapamilataning kayang pakamalan na anak. Inatbus na katamong Kristo, king kapamilataning kayang kamatayan. Uli na niti, mi patawaran in kaya katang kasalanan. Kasagid na ning lugod, apig kalub ning Diyos kaya katamo. Pigkaluban na nakatamong kabyasnan at pamanalastasan, banlubos tang antin dyan, ing makalihim ng parasan. Iti yaing parasan akeyang daptan, king kapamilatan ng Kristo. Potang miras na ing mituldong panahon, tipunano nganding sablang at yubanwa, at dingking yato, at pisan meto nganongan kang Kristo anting peka buntukdo. At uli ng Kristo, meging balen na kami ning Diyos, adarapat karing sablang bage, agpang kingkeyang parasan, inyang pinili na kami ketapang minunang panahon. Inya, ikaming minunang mikiating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya ning Diyos. At ikayuman, inyang dimdamyu ing balita ning katutuan, ing mayap a balita, aminye kaligtasan kaya kayo, meniwala ko kang Kristo. Uli na niti, miya biyaya kaya kayo, ing tatak ning banal Espiritu, antimong pinili ning Diyos. Ing Espiritu, yaing katunayan daring pangako ning Diyos, kaya katamo, ang gaking kamtantamo ing ganap ng kaligtasan. Sukat tamong purian, ing ligaya ning Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ang Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka antemore. Pamipasya king may pabalita, agpaka San Marcos. Ligaya kaya ka ogen. Hinaos na lang Jesus ting 12 at tibura na lang tidwa-tidwa. Ninina na lang upayang makapagpaluwal karing maruka espiritu at saka nala penabilinan nga na. Eko magdalang na anuman king kayong pamaglakbe. Subali mo king metong atukod ni pamangan, ni balutan,
ni Kualta karing bulsayo, ni Piblasan eko Magdala, dapat magsandalyas kayo. Nga napakarela, isano pa magbali, ingki kayong pipaglayunan at upuntalan, karing ko manatili ang king paglakoyo, king bali na ita. Noong king metong alugal, era ko tanggapan o pakiramdaman, makoko ka rin at ipagpagyo, ingalikabok karing bitisyo, anting tutol labang karela. Mekola, ting 12, at penaral da karing tao, ing sukat lang sumisi, at painggulot karing karelang kasalanan. Pepalwalan dala ring dakala demonyo, ring taong alip nanda, deti, at kiskusan dalang laro, at pepakayat, ding dakala taong ating sakit. Deti kinayat lang. Karagapatad, ing may pabalita ni kakatang kaligtasan. Kapurihan kaya ko, Kristo. May pa kaibahan po kapatad. Good morning kay kayungan. Good morning po amo. Yan. So, expect ko po na kayong Lunis, makyabeta mo kay Pamanyalubong, datangya po ing Virgen de los Remedios, Santo Cristo del Perdon, at ingimay ng San Jose, malipatan niya king Sasmuan, po. Kanita po, peritan niya po yung lagyo ng Sasmuan, Palo ko kanita yung kayang kay sex muan. Una yung siyempre, luwala isip din tao. Sex na magmonya pa. Nya, Sasmuan niya mo, Sasmuan. So, malibatan niya po king Sasmuan at sa labungan tayo dating niya kini. At kay Bat, kakalingwan, kay July 14 niya, yung kaya katamong tutok. Gusto sabihin, kita mo yung magmisa, ikayo simba, ikayo katang host, katang manibala, yung aldo ito. Kaya katamo itang aldo ito, para kareng kabeti kanya. Po, niya ako mawala, uling kailangan tamong yabi-yabi, pakitan kaya katang course, yung itamo mitsasan metong tamo. Po, kaya ba't baka paskil niya po rin ding schedule, ding balang aldo makatutok. Luwa mo ita makatutok, niya luwa lang parokya. Okay. Kapatid, ano po kasanting kaya katamong sabihin ngayon tungkol kayong pamag-mission. We are called to be a missionary. Misyonero tamongan. Mura itang religious. Itamongan atin tamong talaga nakatani nga po Ginoo. Ban magmisyon. Makananing misyon. Ikalat. Ibahagi. I-share. Ing amano ng Ginoo. Ing amano na ng kaligtasan ng Diyos. Karing kayabe tamo. Karing katubale tamo. Karing kasiping bale. Karing kakilala. Amimit tamo. Itamo. Ing tutubod na ng Ginoo. Bang kanita, aslagan la kaisipan, agyagan la king Diyos. O yan yung kakatamong role. At tandaan niyo po, kanilang kakatamong pamamasa, dening 12 apostoles, aliwa mo rin. Kaya bela paretang 72, disciples no mandeta, disciples. Ngayon ilaring minuna ng tinubod ng 12. Bistaman, kabat na nini, tubod na lang naman ng 72. At lo nyo, Jesus, kaya binala ng 12. Pero, kaya binala, ban kanita, makikiusyoso la mo. Ban kanita manalbela mo. Magmasidla mo. O makyabay-kabay lang makikipang kayo. Ali. Makanyaning balak ng Isus. Hinawas no ding 12,
Ano no ka rin, may libat na kadeng aliwaking kakaluluan, may libat na laking alam pegaran na sitwasyon, manasan, at aliwa pa. Ban ituro na lang. Ban ipamulat na karela. Ban ting karelang pamagsaksi, ting karelang pamanalbe, ting karelang pamakyabi kayo. Abalo na ingagawan do. Ingagawa na. Babiyasa la. Ne, makanyang pala. Balamod, inaos na la. Eban kanita, magmasidla mo, manalbe. Ne, magmula-mula la, makapagmula lang ali. Makanyan. Ing tangkana, tuturo na lang pala kanita. Lalo nyo gagawang ko. Magumasid kayo. Manalbe kayo, pero tatandanan nyo. Uling! Misan naldo, itubod na kayo. Misan naldo, padala na kayo. Bangkanita, magmisyong kayo. Bangkanita, ing naning gagawang ko, gawan nyo yung mo naman. Nung naning kanakong papakit kareng tao, yan naman ing ipakit nyo at gawan nyo karela. Ne, sinabi na, pakayapan nyo rin masakit. Panabiula, exorcise rin demonyo. Ne? Ipanaral niya yung may pabalita karing tao. Nano ito? Yapin ang gagawa na ito. Yapin ang piyapakit na karela. Yan ang ining pakyapusan nyo. Yan ang ining ipakit nyo gawan nyo. O ito pala. Ne po? Kapatid, para ka na ako na yung pamagmisyon, neto yung daraptan na ning Katoliko, Kristyano. Ang pamagmisyon, itamo at tsuken, ban manalbe. Etamo mo ken ban kanita, simba, makarandam, kay ba't alana, ali. Ang metong kaya katamo, tutubod din ng Ginoo, bang kanita, i-share na. Itang kayang abalo, itang kayang dindam, ikalat na kareng aliwang tao. Bali po, ikami po, ante mo magpari, sa narestake po, tuturudan na kami magmisyon. Lalo ita. Wow, ikami sa naresta. At yan kayang praktikum. Naningaos na kanta, Renz. Correct. Wala mo na. Apostolate. Mag-apostolate kami. Mga naning apostolate, bala pong weekends, pumunta kami ng kareng mission area mi. O kaya naman itong bakasyon, makabay bakasyon 2 months halos, kaya mumuli, kareng kaya kaming bale. Ate mo, muli ko ang mako, ali ka mumuli king bale mo. Noong karang kamunta, sumbakasyon, magbakasyon ka, kapakasyon talaga. Munta ka king meto nga parokya. Minta ka king meto nga lugal, bakang magmisyon, mag-apostolate. Nanigawang mag-apostolate, manuro kang katekismo, mag-develop kang community, Bible study, at aliwa pa. Idalami nga pong Ginoo. Ituruming may pabalita karela, wita na paling gagawan may. At ini po, potang mumunta kami, kareng mission area, dapat social-social. Tambala mo royal blood kay pat. Dapat adjustable ko. Uling dadalada kami ng kaya kareng depressed area. Kareng nuno ka rin mahalaw ta lugal. Neng kaya dadalada kami keng malaw ta baryo. Kalau pananta, inuwento na nitong metong sanresta, de Tampares Pris, uling lagwer tayo yung kayang parokya, kaluluan, tsaka mga laot na rin kayang lugal, de chapel na. Pinadala niya kaya tambi itong baryo, ano ka rin, pakakalululangan din halos tao ka rin, at malagad na din maki-appliances, makanyan. So, mintayin yung senders. Kasi balo niya ito balo mo yan, uling
kaya ba't na kaya kaming apostolate, nagpapagkwento kami. Kaya kami experience karanasan. Pikwento-kwentuan mi. O ngayon eh. Pedala na kami kita ni Tampari kita may itong liblib balugal. O neng karasta ka ka rin, uling alayan ito kung ayat ng chapel to, alayang kwarto-kwarto, niya, may sabi ang maya. Nunukar la patutut. Kasi mag-overnight la. Manukulang katres po, makanya. So, tingkap niya ka no. Kaya tayo itong bale. Ano ka bale, kalulula naman dugo. At may itong nga kwarto. Kay, kanakaroon ito magbale, pasensya na kayo po. Makanyang kami mo po. Kaya gano, ingulam to, sardinas, tuyo. Pagkabi yun, dapat adjustable ko. Kaya ko, ay, yung pamawan nyo yun eh. Ay, ako apa nga yan. Paulian ta ka, kung baka niya ka. Ngayon eh, ining sendersta, pentuda, itaka nung kwarto, yan ka ng kwarto da, kaya patutudo pa ka rin. Dahil nga doon, karila pa may tutut, kitang meto ang kwarto, ilargo meto dalaki sala, dening magibale. Makanya lang po ka-hospitable deng Pilipino, deng makalulu. Talagang simple lang, pero ano, gana ka. Ngayon eh, o ini, anya ka nung ining semeto ka sendarsta, manandaman niya, sakit siya tiyan, call of nature, nga na kanong kitang magibale, nuwarin niya po yung kayong banyo. Nuwarin niya po yung kayong siya. Nga na ano ni Utbale. Kaya tayo po gulot. Gulot. Kaya taking gulot, talayban. Lagwerta. O ito pala yung siyarta. Alala siya. Bisa alala siya. Magtaka kaya taking lagwerta, kaya taking talayban. O, siguro yung senersta, may dala niya mong papel, o ngayon eh. O ini. So, malugod na. Alala pala siya, ng ano. So, alala yung karapat. Masin na yung buisit. O, mintay kaya taking lagwerta, kaya taking talayban, sinalagod siya. O na yung, anya ka nung gagawa ni. Magbawas ni. Aba, may gumpisang pinatak na papat kinulimlim at may balduging uran, minuran. May pinatak, may balaging patak na yung uran. Ngayon eh, mumura na ano mga yan, o to, apasina na, o tayo mababasa. Kapag gagawa niya, o tayo mababasa. O bakit mumura na, o tayo mababasa. Yan pala, niyang talang ay makanyan, makapayong niyo. Ito palang anak na ning makibale, walang higit na mamambon, kaya patukyan yung anak na, at kabang gagawa niya, papayungan eh. Papayungan eh ning anak. Kaya ulis na, ay, umalis ka dyan! Umalis ka dyan! Ay, pinadala po ako dito ng nanay ko para payungan kayo. Sabi na, baka mabasa kayo. Lumunan baka niya na po kasensir. Makanya lang kagana ka. Simple lang tao pero itang karelang pamakyabe. Itang kailang sinseridad, hospitality at suya. Itang talagang ding piyakasimpleng tao, alalang kaplastikan tang talagang ibiyenda yung tangyaganaga ng agyuda. Tang supportan da ka, itang antabayanan da ka, lingapan da ka, kaya tang agyuda. Yang po yung kakalingon naman, kaya apostolate, o kwento kaya kayo. Kasi tingin po, ang experience ko. Wala yung ako na ang kwento, ini mo meto nga experience yung kwento, kung yung na mayari. At tandaan ko ito, anyang mag-apostolate kami, meto nga bakasyon, kaya ito meto nga parokya. Kami ang Kilugal, Mexico. Yan po, Mexico. Kaya tayo pong Barrio Paris. Alo kami. College ko pa kanta. Anang karaspe ka rin? At timano sinabi na ni pare, manuro kayo makanyan. Munta ka rin bari-baryo.
O, sinabi na, ay, oy ni. Kung mamangkin yan na. Kaya ka namamang ka rin. So, Bruce Ben, magtipid siya. Yan ay kayo pagluto. Yung gawa na, banta makatipid siya, yung pari, titok na kami. Karembale. Mag-umpisang almusal. Pagtuan, apunan. Ating kaming makatutok kami karembale. 1 month po, 1.5 months yan, ha? O. Kanya, uling makanya nagagawan mi. Maglakad kayo paking kali, may sanono ka kami, kararing tawo. Ore ni na rin mga tako, hara. Ore ni na rin magpangan, hara ba kanyang kaya kami rugo. Talagang marine kami, o kagising-gising mo pa. Manimo ka mo. Taludturan mo na yung dalan. Paintunan mo yung kiyang almusal. Makatutok ko. Talagang agang apunan. Makatutok kaya karembale. Lalakad kami. Alakaran bilang na tarimbale ka rin. O na yung baloy ko. O ini masanting na. Naning masanting na nini. Maging close kami karing tao. Mas maging close kami karing tao kaysa aking pari. Di kami ring aluguran da ring tao. Bakit? In a span of 1.5 months, kilala mila. Kakwentuhan mila, abisita mila. Kasanting palayta. Tang pupuntalan mo lo, balay-balay, makapagkilala ka. Kasi, para po karela, anak kasanting itang mamisita ko. Meto ka kalagad ni nga pong Gino, meto kang asgang seminarista ka po. Itang abisita ako. Puntalan mo lo. Sabi na, ay, brother, yan kaya pa po may kabisitang magpari, seminarista, makanyan. Pero po tang pakananda ka, hanggang pakakakalulula mo, itang agyudang iyanda, hanggang itanang manok, tandang, yung karelang sasesen, patende, bangkalita, iluto de, bangkalita tang mangkeng manyaman. Makanyan lang kahit entertaining, makanya naka-hospitable ng Pilipino, lalo na rin pakakalulu. Ngayon hindi po yung masanteng. Potang mamisita ko, kilala mo lang, magpagkwento lang kayo ko. Kaya ba't, ngayon ko kakalingwan, itang meto nga bale, anang inganak na, handicap ya. Tapong bala mo, mentally retarded ya. At suking wheelchair, tutuloy wawa. Bata niya kaya ko, tsuka rin. Anak yan kami kumain. Ay, mamang kami, tsuya naman. Kaya ako, po ako malungkot na maging anak kay mani lagi mani. Ako malungkot na iningaan anak ako maging anak kay na isipan na ya parusa ya o kamalasan niya. Nga naning matbale amo alimi po para po kami mani gift of God siya. Makanyan regalo niya ng apong Gino. Nyalon nyo naman na imiya pikakarini. Agang atyo kayo yan, akitse, lulual miya. Wapin naman. Actually ako, den po makanya nanak ako, swerte lang. Uling nga pong ginawa ko, uling din lulugurana. Uling din kayang burita mong luguran tamo, sesenta mo. Ula rin priority na nga pong ginawa rin, ding masakit, ding ating kapansanan. Ila rin priority na rin yan. Hanyang mitaging yato ako, uling din kayang panintunan. Ulan din kayang dilingapan niya, imani ako, paborito na nga pong ginayan. Tutupoy tamo nga na. Ay, brother, manibat po niyang dinatangi imani king biyemi na may santing po yung biyemi. Yung kaya kami nga ng negosyo minulad, sinulong, may santing kaya po biye. Niya para kaya kami na imani, grasya ya. Grasya na nga pong gino. Niya kalguran niya po. Wow, sabi ko. Baloy po pala na imani, grasya, nga pong Gino.
Ne, di po kasi nga liwa ako, pikakarin dala, di nga liwa ako, sa likod dala ako. Pero ding makanya anak ako, grasya la, king akong Ginoo. Opo, brother, sabi no, grasya kaya kami mani, at kaluguran miya. Wow, sabi ko, gusto po yan. Bali po, itang pagkwentong ito, maragulang bagay karela. Uling si share din biyeda, ikami kakwento mi nga pong Ginoo, si share mi yung may pabalita karela. Kaya ba't lalo lang lalablab ka sa pantayanan, lalo la titindi ka panaligan kay nga pong Ginoo. O iting masanting nanita. Ne po? Nakapatad, anya kanita po, anyang mumuna akong madestino ka rin parokya, magparokya na ako. I made it a point na ating kong plano na kahit ang mamisita ka karing parisyoner mo. Lalo at yung pibale-baleta. Kahit niya katulay mo itong parisyoner po, tangan, mo, kasaya ko po. Ngayon yung pampo may bisitang pari. Niya, yung ginawa na karing instruction, no? Yung instruction na karing alagad na. Kayo na maging materialoso. Potang mumunta kayo, magmisyon kayo na simple mo yung dala nyo. Tungkod. At kay ba't ano pa? Sandalyas. Yung tungkod. Importante kanita. Uling yung tungkod. Potang maglakbe ka. Potang mapagal ka. Pwede kang magpainawa. Alam mo po potang matuwanak magtungkod ka. Nung potang mapagal na ka, pwede kang magpainawa kang tungkod. Aliwa pa yan. Yung tungkod, gagamitan may potang ating wild animals. Ating datang mabangis sa aso. O ating mabangis sa lobo, nano. O ating mga hold up. O ito, paglaban may, pananggalang may. Yan po. Ngayon sandalyas, balo yun, ba't sandalyas? Uling ka dito, ay dala nila sementado. Hanggang sementado ngayon magyapak ka nung mga paltos sa bitis. Kanya, kailangan natin kang nanita, ating kang pananggalang king bitis mo. O ito, simple mo, ordinaryo mo, alakan dapat dalan, ka magdalang pera, ka magdalang balutan, ka magdalang piblasan, kwarta. Uling bunina, ding alagad, ela materialoso, ela mantun nano-nano, ikarelang pamagmisyon. Simpleng pamibiyebye, simpleng sitwasyon. Dakalapahin tunan. Kaya pa, uling mapi naman, nung dakal kadadalan, magdala kang margula bagahi. Dadalan may itang kaya kang refrigerator o nandun. Una. Kang magsilbi. Nung ano yung dadalan mo, bumayit ng kaya kang pabaglagbe. Lalo ka maglakad mo. Yan na naman magpabayit kang kaya kang pabaglagbe, yung dadalan. Bali po. Den tao. Gusto ng imiyat ng pari, sosyalya. Milakola, gana. Yan po, inga pasinang po. Baka na ano ito. Halimbawa, ating pumeto nga pari, po. Po taragong dadagitan din. Baka nita palanyala. O kaya, tilang pables. Dagitan din. Magdala lang tricycle. Nga nanim pare, ay, ako sasakay ka rin. Yung panyalubong yung panyunduyo ka na ako, kotse. O kaya, van. Ay, ako sasakay ka rin. Uling mata sa puwitang pare. Kaya ba't potang meron sa kimito nga lugal, kunyati niya Biblia sa mete, itaragong balay, barong-barong yan. Kay itang tagpi-tagpi ang yero, nakalawangan. Nga na, ay nakulungog. Kaya ninako mo. Pota matetanong ko, o pota masugat ko. Baloy po, yung gawa na kitang parang kita. Tinabugla. Pota ating masakit, ating pables, alida ni Hausan.
matula pangaliwang pari. Bakit? Uling sosyal yan. Ne, sobra yung matas. Ne, birong yan sasakay tricycle, kotse, ang bomba. Dapat patalong umirgo yung barong-barong bale, lulog. Pata anong matetano niya. Ne? Istong pari ka, adjustable ka. Ne? Ala kang demands. Ala kang kasosyalan. Lalako mo yung kasosyalan. Lalako mo yung ketasan. Ne po? Dapat cowboy ka. Ne? Akakit po kanyang bayo kong pari. Sabi na, Among, kailangan po cowboy kayo. Kailangan po biyaso magkabi ka rin tao. Ne? Ala kay ako sosyal. Wapi naman uling kanyang abalo na po na itang taga-Kandaba ko. Puta kay limo ko yung pilito ko. Ba't chismis da ako? Nanin chismis. Kapit na kano kay Kandaba. Kanako. Kaya kami. Royal blood po kano. Ay sabi ko. Ako royal blood. Sorry, ako royal blood. High blood ko pa. Pero ako royal blood. Kay batuling balot makwalta. Aba, eno pamis. Baloy po, magrandam ka rin tao. Ne, ana, Among, bata mo maging close ko po ka rin tao. Kailangan babatsyan nyo lang. Kailangan po nung ating ko po nga kita miminom. Ha? Nung bisa, tagayan na kayo, makipagtagi ko. Wala nga ka maglasing. Ne? O, pakyabayan mo lang. Itangan po, kikibalbang ko nga nito. Nes, tiro seminary ita, pero karing simplong tao abalo mo. Kaya pa makipagsalita karing tao, turuda ka. Kailangan at suki kayong kababan. Ne? So, o yan po. Ngayon magtatanong kaya kayo. Kaya ako na nga sinabi ko. Sinabi ko na din, naring ding alagad, tutukin na yung sus, eban mo manalbe, mo ban man magmasid, magmula-mula na kayong gagawa na, ali, banta mabiyasa lang. Baka nita, makabalo lang. Tuturo na lang. Makanyan mo naman, kaya katamang ini. At tsukok yan. Baka nita makarandam mo. Ako mo, katak na ako katak yan eh. Di kayo, makalukulo kayo yan. Buiset, patay kanta, makikirandam kayo mo. Ali, makanyan. Sobra naman. Anya tsukok yan, para makarandam mo. Nanagawan nyo, ingye ganang kaya kayong dindam, ingye ganang kaya kayong ababalo balang Domingo, tatandanan nyo. Ilalako ang isip nyo. Bakit? Uling misa naldo, ishare nyo yan, idake nyo yan, Jennifer. Pag-share mo yan, Joan, kakanyang-kanyan. Dapat yung ishare, kareng kaya kayong kakilala, karengke kayong kasiping bale. Dahil lalo na yung mapanyimpo. Sigurado kayo ni Sister Tess, o di nga liwa, di nga sisiba ni nga asawa daw, uling at tilaragong kapansanan, o nano. O, kauling yung bale, ikwento mo, i-share mo, aralan mo, uling yung may karandam, i-share mo kaya. Nyatandanan nyo, potas sisimba kayo, mo isipan na yung pamanyimba mo para kay sarili mo. Makasarili ta. Anya sisimba ka, aliwa mo para kay sarili mo. Nung anya sisimba ka, ating kang misyon, ating kang obligasyon, king Ginoo. Nano ito? Ikalat me, ing may pabalita na. Maka nano ito? Ikwento mo, ing kaya kang dindam. Karing akakayabi mong tao. Akarungot mong tao. Kasiping bale. Ne? Nya mo tusok-tusok yang bibye mo nung ali ing amano ng Ginoo, ing amano ng Diyos at tinggap mo pangwento me, i-share me. Yako po, I have done my part. Gagawin ko naman itang kanakong role, itang kanakong party. Ngayon ikaw naman, gawin nyo naman kaya kayong party. Brother Roger, gawa ko na yung party ko, ikagawin mo na yung party mo. Baka na yung party yun, o yung pen. Ali chismis yung share yun.
ing may pabalita ng Ginoo yang pangwentuyo. Niya ka rin matwa, minum kong memory enhancer, bani ko mangalingwan. Ne, bantay ka na ganang kaya kayong dindam. Aliwa mo yung kwento. Nunay amano ng Ginoo, mami ang pag-asa, ne, kamasalan, inspirasyon, direksyon kimbiyata mo, ibahagi ye, ikwento ye, ishare ye. Uling itamongan, misyonero tamo. Emo pari, emo reng religyoso. Itamongan, tutubod na katana ng Ginoo Kristo. Ban, ikalat tayo, pangwento tayo, ing maip ng balita ni nga pong Ginoo. Kasi nung iyong gagawan yan, 100% yung pamanyimba mo. 100% yung pamanyimba mo. Kasi makarandam ka mo Ali, ka makarandam. You must be a sharer of the good news. Tinggap me. Pero yung sabihin, kaya kaya mo. Tinggap me, ibahagi me. Share me. Kwento me. O yan yung totoo. O yan yung dapat. Kaya katang sisimba. Ne po? Baka di tayo masira yung amano yung Ginoo. Ano pa na yung meto ang pamangan, ne po? In-stock making refrigerator. Kabang karakal na pa rin mamangan. May stock, boysen. Uling masiraya mo, wala namang mangan. Okay, makasira mo. May stock. Makanya mo naman, yung amano yung Ginoo, may stock. May sarlinan. Ay ba't dimendindam? Ikara mo, ali, masiraya. Kailangan may share, pamahagi me, at patutuwanan me kimbiye mo. Yung amano. Ne po? Nya, ing kaya kata mensahe ngini, itamongan, tutubod na kata ng Ginoo, ban maging misyonero, ban ikalat, ing amano ning kaligtasan, karing kaparatang tao. Sasalpantaya ko. Sasalpantaya ko King Josig panglubos mayupaya. Lina lang kimbanwa pong yato. At kang Yeso Kristo nga nakabugto nga ginuta mo. Pengagliging upaya ning banal Espiritu. Mibayit kang Nona Mariang Birhen. Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pa ako King Cruz, Mete at Mikutkut. Tinipaya ka ring Mete. King Katlungal 12 nubliang Mebye. Pepayta sa banwa makaluklok ko na ning Josig panglubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik kaya namang keti. Bang mukum ka rin mabiyang pong mga mate. Sasalpan tayo king banal Espiritu. King banal kapulungan Katolika. King pamis sa makding banal. King pangapatawa daring kasalanan. King pangasubrirang mering mete. At king biyalananga. Amen. Itamot ning hanggang galame, ning kiyakatang komunidad. Awasano ng ginuban, ipabalo yung maya pabalita. Malaking tamang miyabi-yabi at para king metong at metong, ban makipat tamo king awas king Diyos, o pagking grasya pigalub na timbalang metong kikatamo, at gatang manlangin, at ikikini Ginoo, tuburan mo kami. At ikekeni Ginoo, tuburan mo kami. Ginoo, kakak at kimilan tao. Dapat, inaus mo ri Moises at Jeremias, ban magsalita at manimuno. Gawan mong alang pamag-alinlangan, ing siwala mi antikeka. Agyang karing taong makasadyang makiramdam, inya ngaming manalangin. At ikekeni Ginoo, tuburan mo kami. Ginoo, manasan lamang maglinis karing karelang lambat. Dapat, inaus mo lang maging kekang apostol, ban mikalat king kekang maya pabalita. Gawan mo kami muna mang alang takot mi salita, king kekang amano, inya ang aming manalangin. At ikekeni Ginoo, tuburan mo kami. Ginoo, talapan niyong ilyang buwis ang makaluklok king kayang opisina. Dapat, inaus may Mateo, ban pakayat tao, at paluwal karing demonyo. Sugatan keman, gawan mo kami namang talhapanulo, inya ang aming manalangin. At ikekeni Ginoo, tuburan mo kami. Ginoo, talaturula mo o kura paroko, o talapagobra,
dapat ausan mo rin kekang tawan, karing karelang komunidad, ban paintulutan in kayalan hostisya, ban mamingwa karing kalulu. Migsalita ka, kapamilatanda, para king sablang matulid at mayap. Inya ang aming manalangin. At ikeke ni Ginoo, tuburan mo kami. Para karing sablang mayangon na biye, mi painawanongan sana king kapayapan, ipanalangin tala king Ginoo. At ikeke ni Ginoo, tuburan mo kami. O Ginoo, o Diyos, ay kami, bustan maging biye at mensahe ng Jesus, ay gana kami, ban pagnasan ming ipayag in kayang katutuan, at ing uri ng kayang kalayan, kimbalang metong ketiking yato, bayang maging ginuring sabla, nginit manggaman king alananga. Amen. Manalangin kay kapatid, manalangin katamong daon, matayo pa ng Diyos, pamayapayang tutok. Tanggapan ni sa aning ginuiting daon karinggamat mo. Kini kapuri ang pong ikaligay ng lagyuna. Kini kasaplala, tamot mabilog ng banal na kapulungan. O Ginoo, tagawan mo sa rening ayin ng kiyakang iglesia, manasan iting Eukaristya, sa upa na kaming sumulong king kabanalan at kasalpantayanan, itiyaduan mi, king kawalatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kaante mo rin. Yat nayo ding pusuyo. Makayat na nalaking Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Di karapat dapat ang pong matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan na ka at numan ka rin o ikpa Diyos sa langit lubos may paya.
Inyang may kasala rin kaya kang anak, at may parakisiping mo, binarik mong pasabay kaya ka, kikawalan taning daya ng anak mong makuminto, at yung upayan ng balas espiritu. Tinipan mo rin kaya kang anak, kaya kang iglesia, para magmetong pa, at tumanumana na kayo metong ika, imbog tumanak, at ang Espiritu Santo. Unita, kabila sa belang koro, ang anes ka rin manawalang toknang, ngayon babiya ka puriyang kaya ka. Kanigang badaloy pa, ikay sibuling sablang kabanalan, ulit tapak para lang pumi, pamalan mo ating aking espiritu mo, banprakya kami magilang kataon at daya, ning ginuming Jesucristo. Bayak ko sa lubmi daon, pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape. Kaya pasalamat siya kaya ko, iraso ni, at binyini iti karing kayong disipulos at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananyi. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Bayan mo naman kabadingapunan, kinuha niya ing kalis. Pasabayan kaya pasalamat kaya ka. Binyining kalis, kiring kay disipulos at ngana. Tanggapan niya iti kung anat minumko kaniti. Iti yung kalis din kanakong daya. Yung daya ng bayo talagang tipan. Amot bidawon para kaya pagpatawad din kasalanan. Taptan niyo iti, anting kabigaganakan kanako. Pasag tayo mistero katapos sa pantayanan. Kanyang ini, ganami o igpa, ika ba tayo pa sumibin ng anak mo, darami kaya ka, intinapin ng biye at kalis ng kaligtasan, laing pasalamatan kaya ka, ing piyapadyan mo kuming taladarapan mo at sumuyo kaya ka. Papambabang pagamuha mo, sana ang misulusulo kaming katawan dahil Kristo, ipo na namin meto ng banal mong Espiritu. Ganami igpa, Santa Iglesia makalaganap metuyato, manamigyan na pakilugod, kami ni kaya kaming Papa Francisco, kaya kaming Obispo Florentino, di sa blang susuy kong banal mong kapulungan. Panalangin milan mat ganakan, di kapatid ming miyawan na, piyapainawan at may nanayang subling miya, di sa blang miyawan na biye.
Tagapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluan mo kingan, gamo king karapat dapat makamit king biyalananggo, kaya ng Maria, Birhen Duning Diyos, ting apostoles sa Blang Santos, at tinupad malmong kaburian kaya kabaning panahon, kurintak at palagiyan, kaulatan sa Kristong anak mo. King kabalatan ng Kristo, kambena at kaya, ikpang may payang tutu, kaon Espiritong banal, pupurindak at parangalan, manggaman king alanangga. Abebe tayo ng pangadyan, ang panalain tinong kaya katamo, ni Ginoo sa Kristo. Ikabas mo may gunit sa blamarok, malumi pagkapaypan panahon mi, bankaso panig yakang pakadulo, para tingin migabas yung kasalanan, milisad ng kagaligan, kabang maninay kami magayon kapanaligan, panatan sa Kristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Kristo sa mga apostoles, ingabay po na ko ang kapaypan kung mabiyag kayo. Kaya mo sabatin kaya kaming kasalanan. Nalawanin kasapatian kaya ng iglesia, pamayapin ang bilugan ang pangkamurian mo, kamabiyat magari, maggaman king alanangga. Amen. Ilagod kapaypan ng Ginoong Kristo, yung samantabi, manatili kaya kayong nga. At kaya kaan timurin. Ngayon ibiyataya, ikablastaya, idakitaya, ing kapaypan ng Ginoo, karang kapakayabeta mo. Kapayapan, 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 kapayapan.
Katad, o ining ginutang sa Kristo, ingkod na rin Diyos, amidaw kimbiyan na uling lugod na kaya katamo, doon tamang mayawas pasan metong kayong balalapunan. Magkinuyak matampang tanggap keka, dapat yagkasmi nga mano mo, kumayap na ako. Ing kataon at dayan ginutang sa Kristo, idala na katamong gaking, di alanangga. Amen. Siglodam. Horatio Imperata. O mapamakululo ang pong mapagmalasakit ay igpami.
Lalapit kami kaya kakaniting masipita pa mangailangan mi. Aduan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamati na karing dakala tao. Aduan mi ngini kaya kayong baligdan mo kaming mit mong lugod at yatsyat mi kaya kaming makawulong mong gamat. Yung takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasignahan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula rin taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laret ang pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karet ang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti ay makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya ting bansa mi. Panalangin mi laring Dr. Narcis, ading sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ting kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Panalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon. Bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla. At bang makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulu, manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi parating metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lubat kabanalan, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Kaya mo sana pisawin ng aklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kami kabus, king sablang panganib. O maligayat kanwana na birhen, San Jose, panalangin mo kami, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Magrasya nga ba po, payabot tapo yung kapasalamatan kay katang mas sponsor, Mrs. Fe Olalia, ating kayang pamilya. Palakpakan tala po. Ing pong Dalo Balen, ing krusada ning Dalo Balen, manyawad ya pong saup kay katamu, kapamilataning second collection, karen pong misang Domingong Eni. Deni pong donations tamo nga reni, miyabela po, kareng pondong gamitan na ning kaya katamong krusada. Adakal pong salamat kaya kayong pamagdaki. Mag-distribute kami pong simpleng programa para kaya katamong aktibidades. Kareta pong mamidina na. So, kaya namin la po ring schedule daring ganaganang parishes. Mag-umpisa po kay July 12. Bukas po kay pamagdatang na. Makoya pong alas 3, King Santa Lucia Parish, King Sasmuan. At expected tamo po mga 4 o'clock at tunay kening kaya katamo King San Guillermo. Ita pong bukas, may kamisa yung 6 p.m. Keni po kasi uling medyo dakal po bisita. Nung taman po magsilbi ketang misa, pwede tamo pong mag-live streaming. Uling pong 50% capacity yamo po ing San Guillermo Church. July 13 po, San Isidro Labrador Parish. July 14, kanya pong Asol, kaya katamo. July 15, St. Joseph the Worker Parish, Cabalantian. July 16 po, San Guillermo Parish, Group 1. Then pong Group 1 na rin, deta pong aliwang barangay na ning Bacolor, like Tinahero, Talba. So, kasi po maka-involve lang andeng ganaganang baryo na ning Balen, Bacolod.
July 17 po, Mary Help of Christians, Parish San Antonio. July 18, San Guillermo, Parish, tang Group 2. At July 19, ita pong Panlacona, tinya pong misang itang alauna ninggat panapon. Kaya katamo po King's Shrine, July 14 yan, kaya katang makatutok, Miyerkules. Ing activities tamo po from 8 a.m. hanggang pong 8 p.m. So makakana po ken 8 to 11 at tintamo pong pamagrosaryo. Kareng ganang purok tamo from purok 1 hanggang purok 5. So in charge la po rin purok leaders, church greeters and collectors, mandated organization at din kaya katamong devotees. Panga 11 to 1 p.m. po at tintang silence for prayers. Uling di-discourage na po ning krusada in 24 hours sa pamagrosaryo. E na po kalupay tang dati. Panga 1 o'clock po to 3 p.m. at tintamo pong prayer in the way of Taize. Then pong manimuna rin kaya katamong Rectoral Youth Ministry. At ita pong 4 to 5 p.m. Mika Rosario at Harana para kayong Sagrada Pamilya. Ilapining Santo Cristo del Perdon, San Jose at Virgen de los Remedios. Kaya ni pong Rosario at Harana, bayo po ini, ipalagay tayo po o video presentation tayo po yung history na ning krusada nung makananuya pong megumpisa in krusada. Panga 6 to 7 p.m. po, may kabanala misa, panimuna ng among Ariel, yung kaya katamong rektor. So renga pong mag-serve tamo, Ministry on Liturgy, Altar Servers, LECCOM, EMDC, CGC, Music Ministry, ding Friends Forever Choir po, ating media group, ilang in charge kaya katamong kapag masusyan. At panga 7 to 8 p.m. at ina naman pong silence for prayers. Ipabalumi naman po na yung krusada kinanwayang Damas de Caridad at Caballeros del Cristo, ila po rin yung manibala o lilikum kempondu para king krusada. Kaya po kaya katamo King's Shrine, din kaya katamo pong Caballeros del Cristo, Brother Florentino Mercado at Brother Edward Timog. Kaya pong Damas, Sister Beatriz Mercado at Sister Anita Makapagalgalang. Ditak mo pong reminders, etamo po kakalingwan, potang muntatamo ka rin yung pamanyulod face mask at face shield. At observe tamo po yung physical distancing. Ing pong IATF o yung krusada, babawal na tukita mo po ketang edad na 15 to 65 years old, ilang maka-attend king kaya katamong religious activities. At din kaya katamo pong mag-serve na mandated organization, mag-secure kayo pong ID, nag-ewaning kaya katamong Ministry on Liturgy, i-Brother Ervin Jan Magtoto. At deta pong sablang ating intention, magpamisa para kay July 14, pwede pong i-approach yung kaya katamong Secretary Jen, kaya katamong opisina. Dakal pong dakal salamat. At yan po sabing Sister Ani na tatapong kas loob biyala po king Birhen, king Krusada. Kaya ba tatapong inkain, tatapong bias dilata, yabe tala po king pantry, pantry. Pag-pantry tang pasibayo. Eda na po dala nita, ibiyata na lang po. Kalupan ng gawata katang ilang Sunday ago, diyan pong tao keti data pong mapanyim bangaliwang balom na dinantala yung pakakalulu na ila pong dinantamong ayuda kalata. Manalangin tamo. Ginawing Diyos, binigyan mo kaya kami kaya kang sarili king anak mong Jesucristo, mo pa intulot ing maging makasarili kami dunay bagkus pakilala mo king imbiyamot lugod kaya kami kapilanman ang gamuring pagnasan ming sumulong kareti at darake mila karing kaparaming tao ding grasya at biyaya ming kakamtan ibat kaya ka ipagalo mo kaya kami iting kapaniwalan at iting sikanan isanay may iting imbiye kawalatan sa Kristong ginumi. Amen.
Ing Ginoo manatiliya kay kayo. at kaya kaan timur. At bendisyonan ang kaning Diyos ay pamaypayang totoo. Ing pa, ing anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing banal na Eucharistia, at daon tani, may tamong mikalat kay may pabalita, karing kaparatang tao. Salamat King Diyos. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.